review barang yaitu Tang Crimping anti gagal. Alat ini digunakan untuk mengcrimping kabelan cat 5 maupun cat 6. Nah, di sini udah ada tempat untuk memotong kabelan. Kemudian yang bulat ini digunakan untuk mengupas kulit kabelan. Di sini juga udah ada 2 lubang, yaitu untuk RJ45 dan di sebelahnya untuk RJ11. Nah, jadi kalau kalian pakai konektor yang anti gagal juga, kabelnya kan nanti bakal keluar tuh dari konektornya. Kemudian kalian bakal press pakai alat ini. Jadi nanti kalau kalian udah masukin konektornya ke dalam ini, kalian tinggal tekan. Kemudian kabel yang tadinya muncul akan auto terpotong sama si mata pisau ini. Jadi alat ini tuh memungkinkan kalian mengcrimping kabelan dengan hasil yang lebih rapi dan lebih presisi. Seperti itu. Jadi buat kalian yang tertarik sama Tang Crimping ini, silahkan klik keranjang kuning di pojok kiri bawah. Bye! If you put it down, I'ma pick it up. What it is, ho, what's